Na, nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no kuv yuav los qhia txog ib yam tshuaj los rau qhia rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob nyob rau lub qab ntuj no tau nrog hnov, qhia rau sawv daws tau paub tau pom hais tias yam tshuaj no yog ib yam zoo heev los kho rau peb tib neeg cov thiaj li haus dej ntau tsav ntau yam los mus muaj zeb taub txuab rau yus lub cev, yus tso mob txeeb zis los yog muaj pob zeb los lus Nplog hais tias pis niub no na. Mas peb yuav tsum sib cog los mloog kuv zaj lus no, kuv cov lus tham qhia rau kwv tij sawv daws na. Vim tias kuv yuav los qhia zaj no, nej yuav tsum mloog khav khav hais tias cov lus no kuj yog ib yam lus zoo tshaj plaws na. Kuv twb tau siv los lawm kuj zoo tas zog li thiab. Cov tib neeg thiaj li muaj cov uas muaj pob zeb nyob rau hauv lub cev es tso tsis tau zis mob lub qhov zis no na. Mas peb yuav tsum pais muab ib co txiv qaub meej naus na coj los tso kua kom tau li ib tais, cov tais uas kab tias ntim tau li ib nrab liv ntawd los yog yim ntau yim zoo, xav kom tau li ib liv los tau na. Tab sis mas qhov no kuv muab tsawg tsawg xwb los qhia rau tib neeg xwb na, los qhia rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus xwb. Nej yuav tsum muab cov zej no coj los tsau kua txiv maj naus, mas nej yuav tsum muab nws coj los tsau rau hauv lub tais los yog tsau rau lub fwj. Tsau rau lub fwj ces nej muab haus, haus plaub tsib zaug mus ces yuav tsum zoo xwb, mas yuav tsum haus kom ntau tsawv mus na. Ib zaug no peb haus ntau li haus npias ntag, mas peb yuav tsum tau siv lub tswv yim no los mus kho peb tib neeg thiaj zoo mus rau yav tom ntej. Cov no yog cov zej na, cov zej los kho rau peb tib neeg kom zoo. Thaum mob heev tuaj lawm, peb yuav tsum muab cov no los kho na. Cov zej no mas nyob rau sab Nyab Laj pas hiav txwv thiaj muaj, tab sis mas peb nyob rau sab Nplog teb no, txawm tias peb tsis nyob ze rau pas hiav txwv los peb twb muaj cov lawv coj los muag muag no thiab. Peb txhob khuv xim nyiaj, peb yuav tsum mus yuav, peb yuav tsum mus yuav coj los kho rau peb tib neeg yuav tsum zoo xwb. Hais rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob tau paub hais tias cov zej no yog cov zej los kho rau peb tib neeg, thiaj li cov haus muaj haus dej ntau tsav ntau yam, muaj mob rau yus lub nrog cev, mas muaj pob zeb nyob rau hauv yus lub zais zis, yus tso tsis tau zis, mas yuav tsum thaum pib mob lawm yuav tsum kho thaum nyuam qhuav pib mob ntawd xwb, txhob cia mob loj mob ntev tuaj mus kho tsis tau zoo lawm na. Peb tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob, peb yuav tsum paub txog txoj kev kho yus tib neeg. Yus ua leej tib neeg nyob, yus tsuas paub hnub nyob xwb, yus tsis paub hnub tuag. Yus yuav tsum kho yus tib neeg mus kom zoo rau yav tom ntej. Yus tseem pom, yus kuj tseem hluas, yus xav pom txoj kev dav, txoj kev zoo mus tom ntej pom, xav pom lub teb chaws seb zoo li cas, seb muaj txoj kev vam meej mus li cas na. Cov zej no muaj ntau tsav ntau yam, muaj ntau hom thiab. Cov txaij li no los muaj, cov txaij li lub sab nram qab no no, lub uas txaij liab daj ntuas ntawm no los kuj muaj. Ho cov lub txaij nim no zoo nkauj ntawm no los muaj na. Ho cov txaij ntawm no los tau, tab sis mas yuav tsum yog siv mus tib yam nkaus. Mas nej yuav tsum muab cov no, muab cov kua qaub maj naus coj los tso rau hauv lub tais los yog tso rau lub fwj. Nej muab cov no tso rau hauv, nej haus ntau npaum li ntau tau. Haus mus nws yuav tsum mus lim rau yus lub siab lub ntsws, lim rau cov plab cov hnyuv hauv, mam mus rau yus lub nrog cev mas thiaj li yuav zoo. Cov no xam maj mus laij tau, mus tsoo tau yus cov pob zeb hauv yus lub zam zis tawg mus. Yog leej twg siv tau cov no mus, yuav tsum muaj txiaj ntsig rau nws tus kheej mus yav tom ntej xwb. Tsis tas ntawd yeej muaj rab peev xwm yuav kho tau nws lub cev zoo muaj txiaj ntsig mus rau yav tom ntej na. Peb tsoom kwv tij Hmoob txhua txhua tus, mas sawv daws sib cog saib, sib cog qhia mus rau yav tom ntej. Ntawm kuv tus kheej kuv paub txij cas, tej zaum kuv yeej kheev siv txij cas kuv yuav tsum qhia kawm tau rau nej xwb. Vim tias yav ntuj qub qab thaum ub mas cov laus nws ib txwm yog neeg qia dub, neeg tsis xav pub rau cov hluas nim no paub, nws tsis xav qhia na. Mas nim no peb cov xab maim nim no peb txhawj txhawj txog hais tias tsam txoj kev tsis zoo, ib tsam txoj kev tsis zoo rau peb tib neeg, mas peb yuav tsum muaj txoj kev sib qhia, peb muaj txoj kev sib pab mus rau yav tom ntej. Peb yuav tsum muaj txoj kev sib qhia, mas peb yuav tsum qhia kawm zoo li zoo tau xwb. Nyob ntawm tus haum, tus haum ces yuav tsum zoo xwb. Luag lwm leej lwm tus tej zaum kuv kuj tsis paub thiab, tab mas xab phob ntawm kuv tus kheej, kuv yeej kho tau zoo lawm, ntau zoo heev na, yeej kho tau zoo ntau heev lawm. Mas sawv daws sib cog kawm, sib cog paub mus rau yav tom ntej, mus kho yus tib neeg kom zoo mus mas thiaj li tsis muaj txoj kev puas tsuaj rau yus tus kheej na. Peb ib tsoom kwv tij Hmoob, ua neeg nyob tsuas paub hnub nyob xwb tsis paub hnub tuag. Laus tsis hluas tuag tsis los lawm, yus yuav tsum npaj tshuaj kho yus tus kheej. Yog yus tsis paub lawm, qhov twg yus tsis paub yus yuav tsum mus saib lawv yam tshuaj no los mus kho yus tus kheej kom zoo, yus thiaj li tau ua neej nrog luag nyob ntev mus rau yav tom ntej na. Mas ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua txhua tus, peb yuav tsum muab yam no los mus kho peb tib neeg, cov thiaj li muaj pob zeb los yog muaj zeb toj txuab nyob rau hauv yus lub cev mus rau yav tom ntej. Mas peb yuav tsum kho peb tus kheej kom tau zoo. Ntawm peb tus kheej, peb yuav tsum paub txog hais tias txhob cia mob loj loj na. Thaum mob loj loj lawm, kho tsis zoo lawm, kawg mus rau hoo maum lawv phais tawm xwb mas thiaj yuav tag. Thaum ntawd yuav poob nyiaj ntau. Peb yuav tsum kho thaum tseem mob me na. Sawv daws sib pab mloog mus rau yav tom ntej. Kuv twb muaj ib yam tshuaj zoo kawg kiag thiab, tab sis mas yam tshuaj no kuv tsis tau tso rau nej saib na. Ib hnub no kuv mam li thaij tso rau nej saib, tso rau nej kawm. Kuj zoo kiag ib yam li cov no thiab, tab sis mas cov no yog tshuaj Hmoob xwb xwb na. Tshuaj Hmoob cov no ntawm kuv tus kheej kuv twb yeej tso, kuv xav tso rau sawv daws pom tab sis mas kuv muab qhov no ua ntej tso. kuv mam li muab qhov ntawd qhia rau nej tom qab. Vim tias muab yam twg ua ntej los tau, qhov no yog qhov nyob ncaj ke na. Qhov ntawd yog qhov uas tseem yuav xeem mus muab tom tej hav zoov xwb. Yam ntawd yog yam uas tias leej twg ho thiaj li cov uas poj niam coj khaub ncaws dawb zoo li cov kua ntxhais na, tawm qhov twg ntub qhov twg, khaus qhov ntawd. Kuv yeej muaj cov tshuaj no thiab. Leej twg ho nyiam kho mob los yog leej twg muaj mob li no, ho pab saib pab mloog kuv cov dab neeg los yog kuv cov lus no mus rau yav tom ntej, los yog kuv cov tshuaj no mus kho tib neeg mus rau yav tom ntej na. Peb ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob, kuv tseem yuav muab los tso rau sawv daws saib na. Yog leej twg tau saib tau mloog mus lawm, yuav tsum pab tiv tam pab share thiab pab soj qab taug lw mus saib mus rau yav tom ntej na.